מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה דף י"ג עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע שורה דף י"ג עמוד א'. אמר רבי אלעזר זאגט רבי אלעזר, מאי דכתיב, וואס איז דער פסוק אין איוב, לא יגרע מצדיק עיניו, דער אייבערשטער נעמט נישט אפ זיינע אויגן פונעם צדיק, דאס הייסט יעדע מעשה, יעדע ריר און יעדע שריט און טריט וואס דער צדיק מאכט, געבט אים דער אייבערשטער א מורא'דיגע שכר דערפאר. און אויף דעם דרש'נט רבי אלעזר, בשכר צניעות שהיתה בה ברחל, זכתה ויצא ממנה שאול. דורך די צניעות וואס רחל אמנו האט געהאט, האט זי זוכה געווען אז אן אייניקל ווי שאול איז ארויסגעקומען, וואס ער איז אויך געווען א צנוע. ובשכר צניעות שהיה בה בשאול, און דעם שכר וואס שאול האט געהאט א צניעות אין זיך, זכה ויצאת ממנו אסתר האט ער זוכה געווען אז אסתר המלכה איז ארויסגעקומען פון אים. און אויף דעם וויל די גמרא דא פארשטיין, לאמיר דא צונעמען די זאך. ומאי צניעות היתה בה ברחל? וועלכע צניעות האט רחל געהאט, וואס דורך דעם האט זי זוכה געווען צו זיין אייניקל ווי שאול המלך? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, דכתיב, ווייל אין פסוק שטייט, ויגד יעקב לרחל כי אחי אביה הוא. יעקב מיט רחל טרעפן זיך, און זאגט איר זאלסט וויסן מיר זענען משפחה, איך בין א ברודער פון דיין טאטן. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, וכי אחי אביה הוא? ער איז געווען עפעס א ברודער פון לבן? וואס עפעס? והלא בן אחות אביה הוא. ער איז געווען דער זון פון דער שוועסטער פונעם טאטע. דער טאטע לבן האט געהאט א שוועסטער רבקה. ער איז א זון פון רבקה, אבער נישט קיין ברודער פונעם טאטן. און וואס איז די לשון וואס יעקב אבינו נוצט ווען ער טרעפט זיך און ער רעדט מיט רחל? זאגט די גמרא אזוי, אלא אמר לה ער האט געזאגט אזוי, מנסבת לי די ערשטע זאך וויל איך וויסן, גייסטו חתונה האבן מיט מיך? די הלכה איז דאך מען קען נישט חתונה האבן מיט א מיידל נאר טאמער זי איז מסכים, אלא מדעתה. פרעגט ער זי ערשטנס, ווילסטו חתונה האבן? אמרה ליה אין האט זי געזאגט יא, איך וויל חתונה האבן. אבער א קליין פראבלעם איז דא דא. מיהא אבא רמאי הוא, מיין טאטע איז א רמאי, ער איז א שקרן, ער איז א ליגענער. ולא יכילת ליה, עסט אים נישט קענען. ס'איז א שטיקל א פראבלעם דאס. אמר לה האט ער געזאגט צו זי, okay, דו זאגסט מיר ער איז א רמאי, פיין, זאלסטו אבער וויסן, אחיו אנא ברמאות, איך קען אויכעט, איך בין א ברודער מיט אים, אזוי ווי ער קען, איך קען אויכעט. עס איז זייער שיין צו פארשטיין, הגם יעקב ווערט אייביג אנגערופן א תם, ווערט ער אנגערופן אבער איש תם. איש תם מיינט צו זאגן, ער איז באלעבאס אויפן תמימות'קייט. ווען ער דארף האבן די תמימות'קייט, האט ער דאס אוודאי גענוצט. אבער ער איז א איש, ער פארשטייט יעצט איז דא א תקופה, יעצט איז דא א צייט וואס איך קען דאס נישט נוצן און איך לייג עס אוועק. איך בין א בעלות אויף מיין נדה. איך בין א בעלות אויף די אויף די תמימות'קייט וואס איך האב. און פאר דעם זאגט ער זאלסט וויסן, דיין טאטע איז טאקע א רמאי, איך האב מיך אן עצה געגעבן איך בין א ברודער מיט אים אין דאס. אמרה ליה, פרעגט אים רחל ווייטער, ומי שרי לצדיקא לאיתסגויי ברמיותא? די צדיק מעג זיך עפעס אויפפירן מיט אזא רמאישקייט? מיט אזא פאפערישקייט מעגסטו דיך גיין אויפפירן? אמר לה האט ער געזאגט צו זי, אין יא, מען מעג, ווי דער פסוק זאגט אונז, אם נבר תתבר, ואם עקש תטפל. דאס הייסט, דו דארפסט גיין מיט אים די וועג וואס ער גייט מיט דיך, מיט א גלייכע מענטש, אים זאלסטו גיין מיט גלייכקייט, מיט א קרומע מענטש, מיט דעם זאלסטו גיין מיט א קרומקייט. דאס מיינט נישט יעצט אז דו האסט א קרומע מענטש דא, מעגסטו אים גיין אויסשפילן. דאס מיינט נאר צו ווערן געראטעוועט, זיך ארויסדרייען פון זיין רמאות אויף דיך, מיט אזא מענטש זאלסטו דיך אויך גיין אויפפירן אזוי, כדי זאלסט ארויסקומען פון אזא סארט פראבלעם. אמר לה, האט ער געפרעגט צו רחל okay, דו זאגסט דא דיין טאטע האט א שטיקל א פראבלעם, ער איז א רמאי, לאמיר דא הערן, ומאי רמיותא, וואס איז למעשה, פון וואס האסטו מורא, וואס גייט ער דא מאכן? אמרה ליה האט זי געזאגט צו אים, קוק אהער, אית לי אחתא דקשישא מינאי, איך האב א שוועסטער וואס איז עלטער פון מיך, ולא מנסיב לי מקמה, ער גייט נישט חתונה מאכן מיך פאר זי גייט חתונה האבן. איז פאר דעם האט ער געזאגט פיין, איך האב אן עצה פאר דעם. מסר לה סימנים האט ער איבערגעגעבן א סימן, דריי סימנים, די הלכות נידה, הלכות חלה, הלכות הדלקת הנרות, אז דו וועסט וויסן די דריי זאכן איז דאס א סימן צווישן אונז ביידע, און ביינאכט וועל איך דיר פרעגן, זאג מיר איבער די סימן, איך וועל בודק זיין צו ביסט עס דו טאקע איז דאס דיין שוועסטער, עסט מיר זאגן דעם סימן ווייס איך אה, איך האב דעם ריכטיגן דא, ס'איז אלעס פיין און וואויל. איז למעשה, כי מטא ליליא ווען ס'איז געקומען ביינאכט, אמרה, האט רחל געזאגט, און געטראכט צו זיך, השתא מיכספא אחתאי, מיין שוועסטער וועט ווערן אינגאנצן באליידיגט, און ווערן אינגאנצן פארשעמט, און פאר דעם לאמיר דא עפעס טוישן, מסרתינהו ניהלה, לאמיר זי איבערגעבן דא די סימנים. והיינו דכתיב, דאס שטייט דא טאקע אין פסוק, ויהי בבוקר, והנה היא לאה. יעקב אבינו שטייט אויף אינדערפרי, און קוק, ס'איז לאה. וואס הייסט, וויל איך דא מדייק זיין מכלל דעד השתא לאו לאה היא? מיינט דאס אז ביז יעצט איז דאס נישט געווען לאה? וואס הייסט יעצט איז דאס געווארן א טויש? ביז יעצט איז דאס נישט געווען? זאג איך דיר ניין, אלא מתוך סימנים שמסרה רחל ללאה, נאר וויבאלד רחל האט אריבערגעגעבן איר סימנים צו לאה, לא הוה ידע עד השתא, האט ער נישט געכאפט ביז יעצט אז דאס איז נישט רחל. הגם ער האט געזען דעם קול אפשר קלאפט נישט אינגאנצן, אבער די סימנים איז דאך א זאך וואס איך האב אפגעמאכט מיט זי אליינס, קיינער וועט נישט וויסן די זאך, אז זי ווייסט די סימנים, מוז זיין דאס איז רחל און דאס איז נישט לאה. די זעלבע זאך זעט מען אויך ביי יעקב מיט עשיו, ביי די ברכה זאגט הקול קול יעקב, דעם קול, דאס doesn't really make sense דאס זאל זיין עשיו, אבער ידים ידי עשיו, די סימן וואס איך האב דא, דאס איז ידי עשיו, און פאר דעם האט ער דא געמיינט די זעלבע זאך, האט ער פארשטאנען דאס איז מסתמא רחל, און פאר דעם האט ער לא הוה ידע עד השתא האט נישט געוואוסט ביז יעצט אז דאס איז באמת לאה. לפיכך, אויף דעם זאגט די גמרא אז לפיכך זכתה ויצאת ממנו שאול. דורך דעם וואס זי האט דא געטון, האט זי זוכה געווען צו גיין האבן א אייניקל ווי שאול. איז למעשה פשוט פשט וואלט מען פארשטאנען לפיכך מיינט צו זאגן, זי האט געטון אזא מורא'דיגע חסד, פאר דעם האט זי זוכה געווען. אבער דא רעדט מען דאך נישט פון דעם חסד וואס זי האט געטון מיט איר שוועסטער, דא רעדט מען דאך פון די צניעות. זאגט רש"י וואס איז די צניעות דא? זאגט רש"י שלא יתפרסם הדבר שמסר לה סימנים. אז יעקב זאל נישט ווערן פארשעמט. דאס וואס יעקב האט איבערגעגעבן סימנים, דאס האט אויסגעזען ווי א שטיקל. ער מישט זיך דא אריין, וואס טוט ער דא? אויף יעקב, דאס וואס ער האט דא געטון, זאל נישט נתפרסם געווערן, דא איז געווען איר צניעות. און וויבאלד זי האט געהאט אזא צניעות, האט זי זוכה געווען צו זיין אייניקל ווי שאול המלך. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, ומאי צניעות היתה בשאול? זאגסט מיר ס'איז ארויסגעקומען שאול, וואס שאול האט אויך געהאט א צניעות אין זיך, האט ער זוכה געווען צו אסתר. וויל איך דיר פרעגן וואס איז געווען זיין צניעות? אויף דעם זאגט די גמרא, דכתיב, ווי אין פסוק שטייט, ואת דבר המלוכה לא הגיד לא הגיד לו אשר אמר שמואל. דארט איז געווען די מעשה אז קיש, דער טאטע פון שאול, האט פארלוירן עפעס אייזלעך. איז שאול המלך דאס געגאנגען זוכן, און למעשה געזוכט און געזוכט, האט גארנישט געטראפן. איז געגאנגען צו שמואל, געגאנגען צום נביא פרעגן, אפשר ווייסטו, אפשר קענסטו מיר העלפן? איז למעשה שמואל האט אים געזאגט זאלסטו וויסן, זינט שוין צוריק אינדערהיים האט שוין געטראפן, אבער דעמאלס בשעת מעשה האט אים געזאגט זאלסטו וויסן, דער אייבערשטער האט געזאגט אז דו גייסט ווערן קעניג אויף כלל ישראל. יעצט למעשה, שאול גייט אהיים, און ער האט יעצט די בשורה און ער ווייסט ער גייט זיין קעניג פון כלל ישראל, און זיין פעטער טרעפט אים, און זיין פעטער פרעגט אים, וואס די מעשה ווי ביסטו געווען? האט אים דערציילט, איך בין געגאנגען זוכן די אייזלעך, איך האב נישט געקענט טרעפן, איך בין געגאנגען צו שמואל, האט מיר אה ביסט געגאנגען צו שמואל, וואס האט שמואל געזאגט, זאג עפעס איבער, האט ער נאר פארציילט אז שמואל האט געזאגט ניין ס'איז okay מ'האט שוין געטראפן, פון די מלוכה חלק, פון דעם האט ער גארנישט געזאגט, האט זיך געוואלט מאכן גרויס, איך גיי ווערן דער קעניג, איז ער פשוט געבליבן שטיל נישט געזאגט קיין ווארט. און פאר דעם זאגט די גמרא, וויבאלד ער האט געהאט אזא פשטות אין זיך, אזא צניעות אין זיך, נישט צו פארציילן איך בין געווארן קעניג, דורך דעם האט ער זוכה געווען, זכה ויצאת ממנו אסתר, האט ער זוכה געווען אז דורך אסתר זאל ארויסקומען פון אים, וואס זי האט אויך עפעס נישט געזאגט. וואס זי האט נישט געזאגט, ואין אסתר מגדת מולדתה, ווי מרדכי האט זי צוגעזאגט, גיי נישט זאגן פון וואו דו קומסט, און דאס האט שאול המלך זוכה געווען צו אזא אן אייניקל. ואמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, כשהקדוש ברוך הוא פוסק גדולה לאדם, ווען דער אייבערשטער באשטימט גדולה, גדלות פאר א מענטש, פוסק לבניו ולבני בניו עד סוף כל הדורות. איז דאס א זאך וואס דער אייבערשטער געבט פאר א מענטש עד סוף כל הדורות, איך בין דאך משפיע משפע, בגדול, אויפן ברייטקייט, דיר, דיינע קינדער, דיינע אייניקלעך עד סוף כל הדורות. שנאמר אזוי ווי מען זעט אין פסוק וואס מען האט פריער געזען, ויושיבם לנצח ויגבהו, דאס הייסט דער פסוק זאגט דארטן לא יגרע מצדיק עיניו, ואת מלכים לכסא, ויושיבם לנצח ויגבהו, דאס הייסט איך זע עס גייט אייביג גיין לנצח פאר אייביג און אייביג גייט עס אנגיין. דאס ווען דער אייבערשטער געבט א ברכה פאר איינעם איז עס נישט נאר פאר זיך נאר ס'גייט אויף ווייטער. אבער זאלסטו וויסן מען קען עס פארלירן. ואם הגיס דעתו, אויב האלט ער זיך גרויס, זאלסטו וויסן הקדוש ברוך הוא משפילו, פארקערט נעמט אים דער אייבערשטער אראפ, שנאמר, ומסירים בזיקים וגומר. עס איז שטעל דא צוזאם די צוויי פסוקים, כאילו ויגבהו, ער מאכט זיך גרויס, דעמאלס זאלסטו וויסן ומסירים בזיקים ילכדון בחבלי עוני, דאס הייסט עס וועט אנקומען שפעטער צרות, עס האבן יסורים, עס האבן עוני, פארוואס? ווייל דו האסט דיך געהאלטן גרויס. דאס הייסט, באמת דער אייבערשטער וויל דיך משפיע זיין, אבער דו דארפסט דיך האלטן קליין. הייב דיך נישט אן צו אויפהייבן, איך בין געווארן. ניין, דו ביסט גארנישט געווארן, דער אייבערשטער האט געמאכט זאלסט ווערן. דו האלטסט דיך גרויס? פיין, עפעס געבן צו א צווייטן. און פאר דעם דארף דער מענטש אכטונג געבן זיך נישט גרויס צו האלטן. זאגט די גמרא ווייטער, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה. שטייט אין מגילה דארטן ווייטער, אין אסתר מגדת מולדתה, זי זאגט נישט פון וואו זי קומט, נישט ווער איר אמה איז, כאשר ציווה עליה מרדכי. דאס איז איין זאך וואס זי האט דא געטון, פשוט נישט געזאגט פון וואו זי קומט. יעצט די פסוק זאגט ווייטער, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה. פשט איז דא נאך עפעס א זאך? דער מאמר מרדכי דאס האט אסתר אויסגעפירט זי האט טאקע עס געטון. און אויף דעם זאגט די גמרא וואס איז דא וואס וואס איז נאך געווען וואס זי האט געטון פאר מרדכי האט זי געהייסן? אמר רבי ירמי' זאגט רבי ירמי' שהיתה מראה דם נידה לחכמים זי האט געוויזן די דם נידה פאר חכמים דאס הייסט זי האט געהאלטן הלכות נידה ווי מען געדארפט האבן און נישט נאר די דם נידה נישט נאר הלכות נידה נאר די אלע הלכות וואס מען געדארפט האבן זי האט זיך אויפגעפירט ווי א איד. וועסטו פרעגן פארוואס ברענגט די גמרא דווקא דעם משל? תירוץ איז זייער פשוט, וואס זי האט געטון אין פאלאץ קען איך דאך נישט וויסן, קען נישט וויסן וואס זי האט יא געהאלטן וואס זי האט נישט געהאלטן. די פרעגן די שאלות צו חכמים, דאס האט זי געדארפט טון צוקומען צו א צווייטן, האבן זיי דאס געוואוסט, און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, ואת מאמר מרדכי, דאס הייסט וואס מרדכי האט זי מצווה געווען, ווי ער האט זי אויפגעהאדעוועט, האט זי איבערגעגעבן תורה ומצוות, דאס איז א זאך וואס זי האט געהאלטן, אפילו איז געווען דארט אין פאלאץ, האט זי פשוט געהאלטן אלעס, הא ראיה זעסט דאך אז שהיתה מראה דם נידה לחכמים. זאגט די גמרא ווייטער כאשר היתה באמנה אתו. וואס האט זי געטון? ואת מאמר מרדכי אסתר עושה, כאשר היתה באמנה אתו אזוי איז זי געווען דארטן בשעת זי איז אויפגעוואקסן ביי אים. און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבה בר אלימא משמיה דרב שהיתה עומדת מחיקו של אחשורוש וטובלת ויושבת בחיקו של מרדכי פשט איז אז נישט אז זי איז נאר געווען כאשר היתה אזוי ווי שוין געווען דעמאלס פאר זי געוואוינט פאר זי קומט צו אחשורוש האט זי דאך נאך געוואוינט מיט מרדכי און דאס האט זי צוריק געגאנגען יעדעס מאל נאכדעם וואס זי געווען צוזאמען מיט אחשורוש האט זי זיך טובל געווען רש"י זאגט פשוט זיך אפצורייניגן און שפעטער ויושבת בחיקו של מרדכי. בימים ההם ומרדכי יושב בשער המלך, קצף בגתן ותרש. די באקאנטע מעשה, בגתן מיט תרש, צוויי מענטשן דא, צוויי סריסים, צוויי באדינערס פונעם קעניג רעגן זיך אויף אויפן קעניג, און זיי פלאנען דא צו הרג'נען דעם קעניג. איז בכלל פארוואס? וואס האט זיי דא געשטערט? ווי די פסוק זאגט קצף בגתן ותרש, וואס האבן זיי זיך אויפגערעגט? און בכלל די ווארט קצף איז דאך לשון יחיד. איך האב דא צוויי מענטשן בגתן מיט תרש, ביידע האבן זיך אויפגערעגט, און פאר דעם ביידע ווילן דא הרג'נען דעם קעניג. די לשון דא איז אבער לשון יחיד. און פאר דעם זאגט די גמרא אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, זאלסטו וויסן די קצף גייט נישט אויף זיי צוויי. קצף מיינט הקציף הקדוש ברוך הוא אדון על עבדיו. דער אייבערשטער האט געמאכט אויפרעגן א אדון, א האר, אויף זיינע עבדים. דאס מיינט, אייבערשטער האט אויפגערעגט פרעה ער זאל זיך אויפרעגן אויפן שר המשקים, פארוואס לעשות רצון צדיק, כדי צו אויספירן דעם רצון פונעם צדיק, ומאן יוסף, דאס איז יוסף, שנאמר ושם אתנו נער עברי. דאס הייסט, דער אייבערשטער האט צוגעפירט, כדי ארויסצוברענגען יוסף פונעם תפיסה דארטן, צו מאכן דעם רצון צדיק, ער איז דאך אין א פעקל דא, ער איז אין א צרה, ער איז דא איינגעשפארט, ער וויל דאך ארויסקומען, האט דער אייבערשטער געפירט די גאנצע זאך דא מיט די מעשה מיטן שר האופים און שר המשקים, פרעה רעגט זיך אויף, ער ווארפט זיי אריין אין תפיסה, און דורך דעם שפעטער איז אויסגעקומען אז ער האט דאך געזאגט אה, ושם אתנו נער, דער בחור, ער קען פותר זיין חלומות, קום לאמיר אים ארויסברענגען און דורך דעם איז געקומען די גאנצע גאולה. און דאס איז דארטן, דער אייבערשטער האט איינעם אויפגערעגט כדי עס זאל ארויסקומען א ישועה דערפון. ווייל אמת טראכסט אריין, די גאנצע עוולה וואס זיי האבן געטון, ס'איז געווען א פליג, ס'איז געווען א שטיין אינעווייניג, גרויסע געשעפט, ער לייגט עס אוועק, דאס איז נאכנישט קיין סיבה מען זאל אים איינשפארן, איינעם זאל מען הרג'נען אויף דעם. תירוץ איז ניין, דער אייבערשטער האט דווקא אזוי צוגעפירט, לעשות רצון צדיק, צו טון דעם רצון פונעם צדיק פון יוסף אים ארויסצוברענגען דארטן. משך חכמה לייגט צו א שיינע זאך, ער זאגט על עבדיו, וואס מיינט דאס דער שר המשקים? דער שר המשקים האט דאך שפעטער למעשה צוריקגעברענגט יוסף. שר האופים האט מען געהארגעט. און וואס דארף איך בכלל האבן דעם גאנצן שר האופים אינעם שפיל? לאז אים לעבן, וואס האט ער דא פאלש געטון? דו ווילסט די גאנצע זאך נאר מאכן לעשות רצון צדיק, איז נעם אריין דעם שר המשקים, ווארף אים אריין דארטן, ער זאל האבן זיין חלום, נאכן חלום, ער יוסף וועט עס פותר זיין, קומט ער צוריק צו פרעה און ער פארציילט. פארוואס דארף איך האבן דא נאך א מענטש וואס איז involved אין די גאנצע מעשה? זאגט א זייער שיינע געדאנק. לייגט ער צו און ער זאגט אזוי. ווען נאר די שר המשקים וואלט געווען דארטן, און ער פארציילט אין זיין חלום, און יוסף זאגט אים זאלסטו וויסן, דו העסט צוריק גיין צו דיין פאוסט, דו העסט צוריק גיין, פרעה העט דיך צוריק נעמען. העט ער זיך מאכן א חשבון, איך ווייס נישט צו דער יוסף קען אמת'דיג פותר חלומות זיין. וואס האט צו דערלייגן? ער האט מיר געזאגט א גוטע בשורה, אז ס'גייט געשען, מה טוב ומה נעים. ס'גייט נישט געשען, נו וואס איז? בין איך ווייטער דא אין תפיסה. מילא האט ער גארנישט געוואוסט דורך דעם אז ער קען טאקע פותר זיין חלומות. דורך דעם וואס דער שר האופים קומט און ער זאגט אים זיין חלום, און פאר אים זאגט יוסף א negative information, ער זאגט אים זאלסטו וויסן דו גייסט ווערן געהארגעט. וואס באמת דאס דארף האבן guts יוסף זאל זאגן אזא סארט זאך, דו העסט, דיין לעבן וועט מען ווערן געענדיגט, דיך וועט מען הרג'נען, און ס'איז טאקע אזוי געשען, פון דעם האט ער פארשטאנען, אה, דער בחור קומט. ער פארשטייט א מעשה, ער פארשטייט ווי מ'איז פותר חלומות. און אויב אזוי איז יעצט קומט צו פרעה זאגן זאלסטו וויסן איך ווייס יענער ווייסט וואס ער רעדט, נישט סתם זיין לאק ער זאגט סתם גוטע זאכן. דא זאגט ער גוט, דא זאגט ער שלעכט, און ביידע זענען געשען, ווייל ער קען פותר חלומות זיין, און דאס איז לעשות רצון צדיק כדי ארויסצוברענגן יוסף פונעם תפיסה דארטן. און דא זאגט די גמרא די זעלבע זאך איז דא געשען ביי אונז אויכעט. זאלסטו וויסן, די אייבערשטער דא אויכעט האט אויפגערעגט די עבדים על אדוניהם, האט אויפגערעגט די בגתן ותרש על אדוניהם אויף אחשורוש, פארוואס? לעשות נס לצדיק, כדי שפעטער, ווייל נאך נישט דא קיין עת צרה, אבער שפעטער דארף מען דאך האבן די מרדכי, אחשורוש זאל זיין עפעס שולדיג, כדי צו מאכן דעם נס פארן צדיק, ומאן, ווער איז דאס מרדכי? דכתיב ויודע הדבר למרדכי וגומר, האט דער אייבערשטער צוגעפירט די גאנצע זאך. און פאר דעם דא שטייט טאקע אין פסוק, קצף, די אייבערשטער האט געמאכט אויפרעגן וועם? בגתן ותרש, וועגן דעם האבן זיי געוואלט טון ויבקשו לשלוח יד במלך אחשורוש, דאס איז אלעס פשוט כדי צו גיין מאכן א נס פארן צדיק. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, למעשה וואס זיי האבן זיך דא אויפגערעגט, וואס איז געווען זייער פראבלעם? איז בגתן ותרש שני טרסיים הוו, זיי איז געווען צוויי מענטשן פון טרסי, והיו מספרים בלשון טרסי, האבן זיי גערעדט צווישן זיך בלשון טרסי, ואומרים האבן זיי געזאגט, זיי האבן complainט איינער צום צווייטן, מיום שבאת זו, זייט זי איז דא אנגעקומען אסתר, לא ראינו שינה בעינינו, זעט מען נישט דא קיין שלאף, דער קעניג איז busy מיט זי א גאנצע נאכט, ער דארף טרינקען א גאנצע נאכט, אונזער דזשאב איז יעצט 24 שעה, מען קען נישט גיין שלאפן דא. בואי ונטיל ארס בספל, לאמיר דא אריינלייגן זיין, דארטן ווי מען גיסט צו אים, לאמיר אריינלייגן אביסל גיפט, כדי שימות, אזוי וועט ער שטארבן, און די מעשה וועט זיין אלעס okay, און מען וועט פטור ווערן, און מען וועט האבן אביסל מנוחה. פראבלעם איז נאר, והן לא ידעין, זיי האבן נישט געוואוסט כי מרדכי מיושבי לשכת הגזית היה. זיי האבן נאך נישט געוואוסט אז ער איז א חלק פון לשכת הגזית, א חלק פון סנהדרין, והיה יודע בשבעים לשון, און האט געקענט אלע זיבציג שפראכן. יעצט למעשה, דורך דעם וואס זיי האבן דאס גערעדט, און זיי האבן נישט געכאפט אז ער פארשטייט, האט ער אונטערגעהערט די גאנצע זאך, האט ער אונטערהערט ווי זיי שטערט דאס און זייער פלאן דא צו גיין הרג'נען דעם קעניג, ווי די גמרא פירט יעצט אויס וואס איז געווען זייער פלאן. אמר לו האט אים געזאגט איינער צום צווייטן, והלא אין משמרתי ומשמרתך שווה, אונז האבן אנדערע דזשאבס, דו דארפסט טון איין זאך, אונז דארפן האבן א צווייטע זאך, כדי מ'זאל קענען אויספירן די גאנצע זאך, מוזן ביידע טון די זעלבע זאך, זעט זיך אויס געווען א two man job דאס הייסט, וועגן דעם זאגט ער, איך טו נישט וואס דו טוסט, דו טוסט נישט וואס איך טו, מילא וויאזוי גייט דאס אויסארבעטן? אמר לו האט איינער געזאגט צום צווייטן, אני אשמור משמרתי ומשמרתך, איך וועל מאכן א double shift, איך וועל מאכן מיינס און איך וועל מאכן דיינס אויכעט, והיינו דכתיב, ויבקש הדבר, וימצא שלא נמצא במשמרתן. דאס הייסט מען האט טאקע נאכגעקוקט, האבן זיי דא עפעס געטון, נאכדעם וואס מרדכי הצדיק קומען אויסזאגן, האט מען טאקע בודק געווען, איז דא טאקע געווען עפעס א change אין shift? איז דא עפעס געווען אנדערש? און מ'האט געזען טאקע אז יא, און אנדערע זאגן במשמרתו, ווייל נאר איינער דארף טוישן, און פאר דעם האט מען טאקע באלוינט מרדכי, און דאס איז געווען שפעטער, בלילה ההוא נדדה שנת המלך, גייט מען זען וואס קען איך דא גיין טון פאר מרדכי, און דא האט זיך אנגעהויבן די גאנצע גאולה, און דאס איז אלעס יארן פארדעם געווען געפלאנט, לעשות נס לצדיק, פאר ווען די צייט וועט אנקומען. זאגט די גמרא ווייטער, אחר הדברים האלה, נאך די גאנצע מעשה דא מיט בגתן ותרש, הייבט זיך אן א נייע פרשה, גידל המלך אחשורוש את המן בן המדתא האגגי, וינשאהו, ער האט אים גרויס געמאכט, וישם את כסאו מעל כל השרים אשר איתו. פרעגט זיך דא די קשיא, איך נעם דא המן, נאך א מעשה וואס מרדכי האט געטון א מורא'דיגע חסד פארן קעניג, מרדכי האט געראטעוועט דעם קעניג, קומט יעצט דער קעניג, און וועם מאכט ער גרויס? המן'ען. ווי קומט עס דא אריין? אחר הדברים האלה וואלט געדארפט שטיין, מרדכי איז גרויס געווארן, מ'האט אים געמאכט עפעס א גאנצע זאך. ווי קום איך אן יעצט צו גיין דא מאכן המן גרויס? און אויף דעם זאגט די גמרא, און בכלל, אחר מה וואס די connection אויב עס איז נישטא קיין connection, אויב אזוי וואס איז די גאנצע געדאנק דא? אמר רבא, פאר דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן אזוי, אחר שברא הקדוש ברוך הוא רפואה למכה, יעצט וואס די רפואה איז שוין געווען אויפן פלאץ, דאס הייסט, די קעניג איז שוין שולדיג עפעס פאר מרדכי, מרדכי האט דא געראטעוועט דעם קעניג פונעם טויט, יעצט קען איך קומען, יעצט קען מען אנהייבן מיט די צרה. וואס איז די צרה? לאמיר מאכן גרויס דעם המן, יעצט הייבט זיך אן די גאנצע פראבלעם פאר כלל ישראל. דאמר ריש לקיש ווי ריש לקיש זאגט, אין הקדוש ברוך הוא מכה את ישראל אלא אם כן בורא להם רפואה תחילה. דער אייבערשטער שלאגט נישט כלל ישראל, נאר טאמער ערשט מאכט ער די רפואה, ער מאכט די די solving די פראבלעם, דאס מאכט ער ערשט, און שפעטער גייט ער זיי שלאגן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, כי רפאו לי ישראל ונגמר עון מצרים, כאילו ערשט שיקט מאכט דער אייבערשטער די רפואה, ער לייגט אריין אין פלאץ שפעטער צו מאכן אויס פראבלעם, און שפעטער ערשט נעמט ער ארויס די עוונות, און נאכדעם שטראפט ער כלל ישראל. אבל אומות העולם אינו כן אבער ביי די גוים נישט אזוי, מכה אותם. שלאגט זיי, דאס הייסט זיי האבן געטון פאלש, געבט זיי אזא שלאג, געבט זיי א צרה, ואחר כך בורא להם רפואה, און נאכדעם גייט ער מאכן א רפואה אויב זיי מאכן תשובה. ביי כלל ישראל איז נישטא אזא זאך ווי כליה. כלל ישראל די אייבערשטער מאכט אייביג א ישועה פאר די פראבלעם קומט אן. איך מאך די ישועה, שפעטער ברענג איך דעם פראבלעם. ווייל כלל ישראל איז מיינס. איך קוק נאך אויף זיי. איך מוז אמאל געבן פעטש, איך מוז אמאל שטעלן אויפן פלאץ, אבער אייביג די רפואה איז שוין דא. ביי די גוי, זאל ער גיין. האט אים געשלאגן, פיין, אז ער מאכט נישט קיין תשובה, איז עס אים געקומען, זאל ער ליידן. אז ער מאכט תשובה, דעמאלס ואחר כך בורא להם רפואה, העט ער מאכן די רפואה, שנאמר, ונגף השם את מצרים נגף ורפא. ערשט שלאגט ער, און שפעטער האט ער זיי געראטעוועט. זאגט די גמרא ווייטער ויבאת לשלוח יד במרדכי לבדו, המן מאכט זיך דא א פלאן און ער גייט דא הרג'נען, און אנהייב איז אים ביליג געווארן סתם אין די אויגן, וועם מרדכי? כי הגידו לו את עם מרדכי, מען האט אים געזאגט מיט וועם דרייט זיך דער מרדכי, און שפעטער ויבקש המן להשמיד את כל היהודים ווייסט וואס איך גיי הרג'נען יעדעם איינעם, און אויף דעם זאגט די גמרא, אמר רבא זאגט רבא, בתחילה במרדכי לבדו, לכתחילה איז נאר געווען זיין פלאן, דער מרדכי אים קען איך נישט פארטראגן, אים גיי איך הרג'נען. איז למעשה, ולבסוף, בעם מרדכי, די נעקסטע stage איז שוין געווען, עם מרדכי, די עם און מרדכי, ווער איז דאס? ומנו רבנן, די תלמידי חכמים, זיין עולם, זיין מיט די חברה וואס ער דרייט זיך. ולבסוף כל היהודים, שפעטער מחליט מען ווייסטו וואס, אז איך גיי שוין הרג'נען, נישט נאר מרדכי, נישט נאר די חכמים, גאנץ די גאנצע וועלט, ס'הייסט גאנץ כלל ישראל, את כל היהודים. דאס שטייט דא טאקע אין פסוק, במרדכי, עם מרדכי, און שפעטער את כל היהודים. יעצט המן דארף זיך מאכן א חשבון, ווען גייט ער אויספירן דעם פלאן? און אויף דעם הפיל פור, האט ער געמאכט דא א גורל, הוא הגורל. יעצט מען קוקט אן דעם פסוק, זייער אינטערעסאנטע זאך וואס דער פסוק זאגט מיר דא. ער מאכט דא א ער מאכט דא א גורל. שטייט דא א דאפעלטע לשון הפיל פור הוא הגורל לפני המן מיום ליום ומחודש לחודש שנים עשר הוא חודש אדר. און אויף דעם לכאו' דארף מען פארשטיין וואס איז דא געווען בכלל, וואס האט ער דא געטון? איז די ערשטע זאך וואס מ'זעט דא אין פסוק איז מיום ליום ומחודש לחודש. דאס הייסט ער האט דא געמאכט צוויי גורלות, ער האט געמאכט דא צוויי סיסטעמען, ער האט געוואלט מאכן זיכער וואס ער טוט דא גייט זיין א געלונגענע זאך. פאר דעם האט ער געמאכט אזוי, ער האט גענומען א box, אריינגעלייגט 354 צעטלעך, א נומ יעדן טאג באקומט איין צעטל, איין box, א' ב' ג' ד' ה' און אזוי גייט ער דורך ביז 354, יעדן טאג ליגט אין די box. ער נעמט נאך א box און לייגט אריין אין דעם 12 צעטלעך. חודש ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב, אלול, אדורך גייט ער אלע חדשים. יעצט וואס ער געוואלט מאכן איז, ער וויל דא מאכן א גורל, וואס וועט זיין די בעסטע טאג אויף פטור ווערן פון כלל ישראל. נאר וואס זיין פראבלעם איז, ווער זאגט די גאנצע גורל איז א גוטע זאך? מאכט ער אזוי, ער נעמט ארויס דעם ערשטן צעטל, דעם חודש צעטל, קומט אים ארויס דארטן חודש אדר. ער נעמט ארויס נאך א צעטל פון די טעג, און ער זעט דארטן א number אויף דעם. איז לאמיר זאגן אויב די number דארטן וואלט געווען 100, טאג 100 ווען איך הייב אן צו ציילן פון ניסן, קומט זיכער נישט אן חודש אדר, ס'איז אפשר סיוון, אייר, דאס הייסט צו זאגן, ס'איז ערגעץ אין אנהייב פונעם יאר. וואלט ער זיכער געוואוסט אז די גאנצע גורל איז גארנישט ווערט. קומט יעצט פונעם גורל, די number וואס ער ציילט וואס ער שלעפט דא ארויס, איז א טאג וואס פאלט אין חודש אדר, די דרייצנטע פון אדר, דאס הייסט לאמיר זאגן 300 און עפעס 20 טעג, פארשטייט ער, דא האב איך אויסגענומען אדר, דא האב איך אויסגענומען 320, די צוויי זאכן match ן צוזאמען, ס'איז קלאפט זייער גוט. און פאר דעם וויבאלד ער האט דא געמאכט א גאנצע דאפעלטע א גורל, און כיוון שנפל פור בחודש אדר, וויבאלד יעצט זיין גורל איז געפאלן פון ביידע זייטן אויף חודש אדר, די number געשטימט אז דאס איז די טאג טאקע וואס איז אין חודש אדר, די חודש ליך איז אויך א צעטל פון חודש אדר, די צוויי שטימען צוזאמען, שמח שמחה גדולה האט ער זיך מורא'דיג געפרייט. אמר האט ער געזאגט, נפל לי פור בירח שמת בו משה, קוק וואס א גוטע זאך דאס איז, ס'איז מיר דא געפאלען א גורל אויפן חודש וואס משה רבינו איז געשטארבן. ער האט געמאכט א חשבון פארוואס איז משה רבינו געשטארבן דעמאלס, מסתמא די עבירות פון כלל ישראל, און אויב אזוי הפיל פור הוא הגורל, דאס הייסט ער האט ערשט געמאכט דעם גורל, הפיל פור, און הוא הגורל האט זיך אזוי געפרייט אז דאס איז טאקע די ריכטיגע גורל, דאס איז טאקע א געלונגענע צייט, פארוואס ווייל דאס איז די חודש וואס משה רבינו איז געשטארבן. די גמרא לייגט אבער צו, ולא ידעת ולא היה יודע האט נישט געוואוסט, שבשבעה באדר מת, ער איז טאקע געשטארבן בשבעה באדר, און פאר דעם זיין גורל איז אים געלונגען אז ס'איז אין די חודש וואס משה רבינו איז געשטארבן, און ס'איז נאך אין די זיבן טעג פון זיין יארצייט אויכעט, דאס הייסט עפעס connection צו דעם איז דא, אבער ער האט נישט געוואוסט, ובשבעה באדר נולד, אז ער איז געבוירן אויך דארט דעמאלטס. וויבאלד דאס האסטו נישט געוואוסט, איז דיין חשבון סתם געווען א נארישע חשבון. ווי ווייס איך? ווייל משה רבינו זאגט בן מאה ועשרים שנה אנכי היום, היינט בין איך 120, נתמלאו לו ימיו ושנותיו. ווייל דאס איז ביי צדיקים. און פאר דעם זאגט די גמרא, די גאנצע חשבון, זיין שמחה וואס ער האט דא געהאט, איז סתם געווען א נארישקייט. ערשטנס, די כלל ישראל נעמט קיינמאל נישט קיין יארצייט ווי א טאג פון אבילות, קיינמאל נישט קיין טאג וואס אונז האבן חוטא געווען פאר דעם איז דער צדיק געשטארבן, און פארקערט דא נאך מער, ס'איז די טאג וואס ער איז געבוירן, וואס די לעכטיגקייט קומט אויפן וועלט, אוודאי איז דאס נישט געווען קיין שלעכטן טאג פאר כלל ישראל. און אויף דעם ער איז מחליט, ער גייט ווייטער מיט זיין פלאן, מוז יעצט גיין צו אחשורוש און אים מוזן persuade ן, דו האסט דא א כלל ישראל, לאמיר נעמען די כלל ישראל לאמיר זיי גיין אויסהרג'נען. און ער קומט צו אחשורוש און זאגט אים, ישנו עם אחד, ס'איז דא דא א פאלק וואס וואוינט צווישן דיך, מפוזר ומפורד בין העמים, בכל מדינות מלכותך, ודתיהם שונות מכל עם, ואת דת המלך אינם עושים, ולמלך אין שוה להניחם. דאס קומט יעצט, און ער גייט אויספירן זיין פלאן, לאמיר מאכן אחשורוש דא א deal צוזאמען, לאמיר פטור ווערן פון כלל ישראל. און אויף דעם גייט די גמרא דרש'נען דעם פסוק, זאגט די גמרא אזוי, אמר רבא זאגט רבא, ליכא דידע לישנא בישא כהמן, ס'נישט דא נאך איינער וואס זאגט אזוי גוט לשון הרע אויף כלל ישראל ווי המן. אמר ליה, המן זאגט צו אחשורוש, תא ניכלינהו, קום, לאמיר נעמען כלל ישראל, לאמיר זיי גיין אויסהרג'ן איין פאר אלעמאל, לאמיר פטור ווערן פון זיי. אמר ליה, זאגט אים אחשורוש, מסתפינא מאלקא, כ'האב מורא פון זיין גאט. דלא ליעבד בי כעבד בקמאי. די פריערדיגע פאר מיך, נבוכדנצר, בלשאצר, די אלע וואס האבן שוין געמאכט די צרות פאר כלל ישראל, זענען אלע gone. איך וויל נישט ליידן די זעלבע זאך ווי זיי גייען ליידן. אמר ליה, זאגט אים המן, הע, דארפסט נישט אכטונג געבן, דארפסט נישט מורא האבן. ישנו ישנו מן המצוות, דאס איז די ישנו עם אחד, ישנו, זיי זענען מיד פון די מצוות, זיי מאכן אפשר מצוות און מעשים טובים, אבער זיי מאכן מיט אזא פוילקייט, פשוט מיט א געצווינגענעקייט, אן קיין חשק, אן קיין חיות, די אייבערשטער נישט צוטון די זאכן, פריער זענען זיי געווען טאקע בתוקפם, אבער יעצט איז גארנישט, האסט נישט קיין פראבלעם, די אייבערשטער וועט נישט נעמען נקמה ביי דיך. אמר ליה זאגט אים okay אבער אית בהו רבנן, פיין, קען זיין די המון עם דארט איז אביסל פארשלאפן, אבער וואס מיט די חכמים, זיי מאכן דאך יא, די רבנן, צדיקים, זיי מאכן דאך יא ווי עס דארף צו זיין. אמר ליה האט ער געזאגט נע, עם אחד הן, דאס איז אלעס איין פאלק, ס'איז דא אפשר אפאר גוטע אידן דארט אבער ס'איז גארנישט, כלל ישראל זענען ערבים זה לזה, די שלעכטע מאכן קאלע פאר די גוטע, האסט נישט וואס מורא צו האבן ס'איז אלעס okay. זאגט אים ווייטער המן צו אחשורוש, שמא תאמר אפשר וועסטו מיר טענה'ן כרכה אני עושה במלכותך, אז דו נעמסט ארויס גאנץ כלל ישראל, גייט ווערן דא ליידיגע פלאץ, און די לענדער ארום דעם, אויף איינמאל האבן שאדן דערפון, אז א פלאץ איז באוואוינט, געבט עס אכטונג פון פראבלעמען זאלן געשען, אז דו לאזט דא א ליידיגע פלאץ און נעמסט ארויס אלע אלע אידן דארטן, די פלעצער ארום און ארום וועלן דאך ליידן דערפון. און פאר דעם זאגט ער פאר דעם דארפסטו אויך נישט מורא האבן. פארוואס דארפסטו נישט מורא האבן? ווייל מפוזר מפוזרין הם בין העמים. זיי זענען אויסגעשפרייט צווישן אלע אנדערע, דאס הייסט נישט דא קיין פלאץ וואו דו קענסט זאגן אה דא איז דער איד, און פאר דעם נעמסטו אים ארויס, אויף איינמאל מאכסטו א vacuum דא. עס איז מפוזר בין העמים, דארפסט נישט מורא האבן פון דעם. קיינער וועט נישט האבן קיין שאדן דערפון. שמא תאמר וועסטו אפשר וועלן טענה'ן, אית הנאה מינייהו, אפשר וועסטו זאגן, okay, אבער למעשה, מען האט עפעס הנאה פון זיי, ס'איז דא עפעס א benefit זיי צו האלטן. און אויף דעם זאגט ער ניין, זאלסטו וויסן, מפורד כפרדה זו, זיי מפורד, מפורד פון לשון פרדה, פרדה איז א מישונג פון א חמור מיט א סוס מיט א פערד, שאינו עושה פירות האט נישט קיין קינדער, דאס הייסט זאגן, ס'איז נישטא קיין שום תכלית אויף דעם, ס'איז גארנישט דא אין דעם, און פאר דעם דארפסטו נישט מורא האבן, ס'מאכט נישט קיין שום שאדן צו דיך. ושמא תאמר וועסטו אפשר וועלן זאגן, איכא מדינתא מינייהו, אפשר איז דא א גאנצע מדינה דא פון זיי, יעצט ביסטו מחריב עפעס א גאנצע פלאץ, תלמוד לומר זאג איך דיר ניין, בכל מדינות מלכותך, זיי זענען אויסגעשפרייט איבעראל, דאס הייסט, ס'איז נישט קיין פשט א מדינה דא, וואס מען קען דא ארויסנעמען וואס דו נעמסט עפעס ארויס און יעצט האסטו עפעס פארלוירן דא עפעס, ניין, זיי זענען אויסגעשפרייט, תלמוד לומר בכל מלכותך, און פאר דעם האסטו נישט וואס מורא צו האבן. זאגט ער ווייטער, ודתיהם שונות מכל עם, זאלסטו אויכעט וויסן, ס'איז נישט דא קיין שום financial gain פון זיי, ס'איז גארנישט דא פון זיי, פארוואס? דלא אכלי מינן, זיי עסן נישט פון אונז, ולא ניתבי מינן, זיי גייען נישט חתונה מיט אונזערע מיידלעך, ולא מינסבי לן, זיי געבן אונז אונזערע מיידלעך, דאס הייסט זיי לאזן נישט חתונה מיט זייערע מיידלעך, דאס הייסט נישטא קיין שום דא connection. ואת דת המלך אינם עושים, די ארבעט וואס מען דארף דא מאכן, אויספירן די מלך'ס ארבעט, צאלן די taxes, טוען זיי אויכעט נישט, אינם עושים טוען זיי עס נישט. דמפקי לכולא שעתא ווייל א גאנצע צייט טענה'ן זיי, בשבת היום, בפורים היום, פסח היום, דאס הייסט זיי זאגן א גאנצע צייט, אה היינט נישט קיין צייט וואס מען קען ארבעטן, עס קומט שוין שבת מען דארף צוגרייטן הכנה, מען קען נישט, ס'איז שבת, אה פסח היום. נאר ער ברענגט עס דא ארויס, ער האט נישט געוואלט קלאר זאגן די ווארט שבת, איז דער רשע זאגט אזוי מיט אזא געמאט מיט אזא באשיע כלי, אדער פאיע כלי, איך וויל נישט ארויס זאגן די ווארט, זאגן די ארויס זאגן די ווארט פסח, זאגן ארויס די ווארט שבת, ניין ניין ניין, זאגט אזוי דא, אין קורצן, יא עס פארשטייסט אליינס יא, אבער זאגן די ווארט וויל ער נישט זאגן. און פאר דעם זאגט ער למלך אין שווה להניחם, קעניג לעבן, זאלסטו וויסן, דו האסט נישט קיין שום אינטערעסע זיי צו האלטן, ווייל דאכלי ושתו ומזוי ליה למלכות, ווען זיי עסן זיי טרינקען זענען זיי פשוט מבזה דיך דעם קעניג. זאלסטו וויסן ואפילו נופל זבוב בכוסו של אחד מהן, אז א פליג זאל אריין פאלן אין א גלאז וויין פון א צווייטן, זורקו, ושותהו, נעמט ער דעם פליג ארויס פון זיין כוס און ער טרינקט עס ווייטער. ואם אדוני המלך נוגע בכוסו של אחד בהן, אבער טאמער דו קעניג וועסט נעמען איין אנרירן יענעמס גלאז, חובטו בקרקע ואינו שותהו, ער וועט עס אויסגיסן און ער וועט עס נישט וועלן טרינקען. און פאר דעם זאלסטו וויסן די מענטשן האבן דיך פיינט, זיי זענען נישט אינטערעסירט אין דיך, דו האסט גארנישט פון זיי, דאס הייסט נישט סתם ער ברענט אויף איין זאך כלל ישראל, ניין ער הייסט באוואשן פון קאפ ביז פיס מיט יעדע חסרון וואס נאר דא אויף דעם כלל ישראל צו זאגן, אלעס זאגט ער דא. און דאס וואס די גמרא הייבט אן, נישט דא א בעסערע לשון הרע זאגן אויף כלל ישראל ווי דער המן וואס ער האט דא געטון. פאר דעם זאגט ער פארן קעניג, אם על המלך טוב, יכתב לאבדם בעשרת אלפים ככר כסף, זאגט ער פארן קעניג, קוק אהער דו ביסט דאך נישט אינטערעסירט אין זיי, און דו ביסט צופרידן, לאמיר דיר צאלן אויף דעם, לאמיר דיר דא געבן 10,000 ככר כסף, מיט דעם וועט מען פטור ווערן פון זיי, און די זאך איז ארלעדיגט. אמר ריש לקיש, זאגט ריש לקיש, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה עולם, ס'איז קלאר פארן אייבערשטן, ס'איז גלוי וידוע פארן אייבערשטן, שעתיד המן לשקול שקלים על ישראל, וואס עתיד וועט קומען המן און גיין דא אויסרעכענען שקלים אויף כלל ישראל, לפיכך הקדים שקליהן לשקליו, פארדעם האט ער גענומען און געזאגט פאר כלל ישראל, עטס זאלסט ערשט געבן די שקלים, געב די מחצית השקל, וואס מיט דעם האט מען שפעטער געקויפט די אלע קרבנות ציבור, וואס יעדע חודש ניסן האט מען אנגעהויבן א נייע חשבון. והיינו דתנן דאס האט מען טאקע געלערנט באחד באדר משמיעין על השקלים ועל הכלאים, אז גלייך ערשטע פון ניסן, הייבט מען אן דרייסיג טעג פארדעם, רופט מען שוין אויס, לאמיר זיך צוגרייטן, לאמיר דא גיין ברענגען מחצית השקל, און דאס איז כנגד די שקלים וואס דער רשע דא פלאנט צו געבן פאר אחשורוש. די זעלבע זאך מאכט מען כלאים אויך, געוויקסן זענען געוואקסן, פון זיך אליינס האט מען אויסגערופן יעצט די צייט עס ארויסצונעמען, עס האט שוין אנגעהויבן צו וואקסן, מען דארף עס ארויסרייסן, אבער דא זאגט ער די שקלים וואס מען דא געבן איז כנגד די שקלים פון המן, און דאס האט דער אייבערשטער שוין געפלאנט פארדעם, ווייטער נאך א זאך וואס מען האט פריער געלערנט, אז ער איז מקדים די רפואה פאר ער גיבט די מכה.